Shakespeare. Hélas, hélas, faut-il qu'une haleine glacée ternisse le front pur des maîtres glorieux, et faut-il qu'ici-bas les dieux de la pensée s'en aillent tristement comme les autres dieux. Shakespeare, aujourd'hui, les sublimes merveilles vont frapper sans émoi les humaines oreilles. Dans ces temples déserts et vides de clameurs, à peine trouve-t-on quelques adorateurs. Albion perd le goût de ces divins symboles. Hors du vrai, par l'ennui, les esprits égarés tombent dans le barbare et les choses frivoles, par le plus haut cœur que les chants inspirés. Et pourtant, quel titan la céleste flamme alluma comme lui plus de limons d'hiver. Quel plongeur, entrouvrant du sang les flots amers, descendit plus avant dans les gouffres de l'âme. Quel poète vit mieux au fond du cœur humain les sombres passions, ces reptiles énormes, dragons impétueux, monstres de mille formes, se tordre et s'agiter. Quel homme de sa main sut, comme lui, les prendre au fort de leurs ténèbres, et, découvrant leur face à la pure clarté, faire comme un Hercule au monde épouvanté, entendre le concert de leurs plaintes funèbres. Ah, toujours verra-t-on, d'un pied lourd et brutal, sur son trône bondir la stupide matière, et l'anglais préférait une fausse lumière, au sublime reflet de l'astre impérial. S'en est-il fait du beau sur cette terre sombre, et doit-il sous la nuit se perdre entièrement? Non, non. La nuit peut bien jeter au ciel son ombre, elle n'éteindra pas les feux du firmament. Ô toi qui fus l'enfant de la grande nature, robuste nourrisson dans ses deux bras portés, toi qui, mordant le bout de sa mamelle pure, d'une lèvre puissante y but la vérité, tout ce que ta pensée a touché de son aile, tout ce que ton regard a fait naître ici-bas, tout ce qu'il apparaît d'une forme nouvelle, croîtra dans l'avenir sans crainte du trépas. Shakespeare, vainement sous les voûtes suprêmes, passe le vil troupeau des mortels inconstants. Comme du sable, en vain sur l'abîme des temps, l'un par l'autre écrasé s'entassent les systèmes. Ton génie est pareil au soleil radieux, qui, toujours immobile au haut de l'empyrée, verse tranquillement sa lumière sacrée sur la folle rumeur des flots tumultueux.